بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеца цебеккун цин бухгалтер виччан вукӀана отчёт кьезе, общий цо соналда жаниб кибе щиб араб, щиб бачӀараб, сунда хвезабураб, цинги хадув фонд «Инсаналъул» старший виччана жиндирго хӀалтӀу бицине, кибе щиб ккараб, цинги кигӀан бачӀараб, щиб гьабураб. Араб рузманалдаго гьабизе букӀана, саналъи ккечӀун тун букӀана, гьанже общий цо соналда жаниб ккараб, дицаго гьабураб хӀалтӀул гьаниб росулъ бугеб отчёт кьезе буго, къокъги гьабун, халатги гьабичӀогон, щайиланнаха, доб бухгалтерский отчёталдаги гӀемерисеб жо, доб гӀарац кибе, щиб гьабула хвезабураб бицунеб мехалъги, доб жанибги гӀемераб жо бицинда гьабураб жо. Цин тӀад-тӀад руссун цохӀого жо бицинчӀо букӀине, общий хӀалда кьезе буго отчёт жамагӀаталъе. Цинги гьаб отчёт кьеги, гьалъул гӀилла букӀунаха, тӀоцебе Аллагьасда цебе диего рацӀцӀалъиялъеги, цинги жамагӀаталъе, росдал нужедаги росулъ ккола-толабги уже лъазе букӀине, цинги кинабниги гьабулеб мероприятиялда кинавниги чи гӀахьаллъизеги гӀахьаллъуларо, росулъ ккола-толабги жоги киназдаго лъалаги батуларо, цинги нужедаги лъан букӀине, тӀоцебесеб иргал диего буго. Аллагьасда цебе рацӀцӀалъиялъе букӀине, цинги дицаго гьабураб щиб, гьабичӀун щиб дихъан хутӀарабали. ТӀоцебе нилъеца бицана росулъ гьарурал, гьеле гьаб цо соналда жанир. Цереккунги доб учебный часталъулги отчётал дица кьун букӀана уже, дора жаниб щиб бугеб, щиб къадар цӀалулеб бугеб, кинабго жо. Цинги жакъаги нужее гьаб росдай имамлъи гьабула кӀиго сонги, цинги 46 абулеб къоги баккула дир. Араб соналдаса гьале гьаб ровно цо соналда жаниб росулъ 23 мажлис гьабун буго нилъеца. Гьеб мажлисалде жанибе унаро гӀиси-бикъинал дицаго гьарурал цо собраниял рукӀа, цо определённый чагӀиги ахӀун гьабураб хӀалтӀи, гьел рикӀкӀине ккани цӀакъго халалъула. Общий кинабниги жамагӀат гӀахьаллъараб 23 мажлис, гьенира жанир уна руччабазулги бихьиназулги мажлисал. Гьел мажлисал руго нилъеца дов хириял къо халгьабун, РабигӀул аввал букӀа доб, Ражабалъул, цин доб МигӀражалъул сордо гӀадал рукӀа ва гьел гуреги цоги-цогиги данделъун гьарурал, цинги дол родительский собраниялда гӀахьаллъарал шагьад нужеда лъала гьалаб рузманалдаса къенчӀеб количество гӀадамаз вукӀун добаги. Дол гьариги, цинги доре дол гӀадамал рачӀинариги киналго, долъулги гӀилла нилъеца цебеги бицун букӀана. Жакъа нилъеда лъала, нилъеда жаниб, хасго гӀолохъабазда жаниб бугеб унти, сунде цӀаларугел гӀолохъаби, цинги сунца хвезаруларугел, дол хвезаризеялъе щиб хӀалтӀи инаб бугеб нилъер гӀолохъабазда жаниб. Жакъа цинги щияв чи кквезе кӀолеб хӀалги гьечӀелъул, щияв чиясе аскӀоре унги бажаруларо, щияв чиясул бугеб хӀал лъазе кканиги захӀматаб жо буго, дицаго бицун, дихъанго бажаричӀониги, щибаб собраниялда нужеда рихьана, цебеккунго лъазе гьабун цо-цо щибаб жиндир хӀалтӀул цо-цо специалист вачана. Гьелго основном психологал, жакъа къоялъги лъималгун хӀалтӀула ругел, цинги гъолъул опытги бугеб, гӀадамал ккола-толабги жоги, доб жидецаго изучать гьабулаги, тӀад хӀалтӀулаги, гъолда тӀасан хъвалаги, гьагъадинан ругел чагӀи хасабун дол рачана, общий нилъедаго бичӀчӀине букӀине, щиб нилъер лъималда гьоркьоб бугебали, цинги нилъер лъимал хвезаризе щиб иччан бугеб, додаса кин цӀунилел, щал гӀаламатадасан доб жо батӀа бахъилебали гьагъаб жо лъазеялъе гӀоло, гьединанго руччабазулги гьаризеги гьабун, ракӀарзе ракӀарун гьединанго ахӀана. Дагъистаналда бищун гьеле гьеб тема, религиозный рахъалъан букӀа, гьаб цо рахъалъан букӀа лъалев бищун цойил абулев чи ахӀана довеги кӀалъазе. Гьединго Нилъеца росулъ гьаб машгидалда сверухъ, мадрасалда сверухъ букӀа гьарулел хӀалтӀабазги дов цебе отчёт кьолеб мехалъги доз бицун-рицун рукӀанаха, Курсумалда васазул мадраса кибе кӀвараб хӀатӀаде бахъараб, кинго бахъараб, цинги щиб гӀарцуде бахъараб, лъица кумек гьабураб, долъулги бицана, цинги ахада микран баракаталдабги, гъура машгидалдаги гьарура гӀисебикъинал хӀалтӀаби, цинги гьединго хасго гьаб соналъ кӀудиябго бербалагьи букӀана гьаб нилъер рузман балеб машгидалде. Щайгурелъул дагьаб биччабихъанго инаги букӀун, гӀезанго цӀилъанаха, Аллагьасе рецц. Гьаб кинабго жо бугоха, кинабго жамагӀаталъ кинацав кумек гьабун гьалде бахъараб жо. Дунги лъун дица абураб жо гуро, гьабго нужеца абураб жо. Цинги гьединго дуба нилъер гохӀда бугеб машгидалда, дура гьединанго ясазул мадрасалда букӀа, дуба цоги доб машгидалда гьаризе кколел хӀалтӀаби рукӀа, дубаги лъикӀавун хӀалтӀаби гьарунаха гьел машгидалда сверухъги. Росулъ бугеб инсаналъул хӀалтӀиги инсаналъул представителас бицана нилъее. Аллагьасда рецц, цебе букӀаралде ккун гӀезегӀан чӀаголъиги бачӀун буго, гӀезегӀан хӀалтӀи инаги буго. Цинги дубе бачӀараб нилъеца кьураб жолъаха дуба букӀун, гьагъалда рекъараб, цинги гӀадамазе кумек гьабизе ккараб бакӀалъе кумек гьабулаги буго. Ассаламалъул росулъ бугеб, гьебги цӀехолеб жолъидахан, гьебги цо направление буго, гьелъулги иш кутакалдаги лъикӀ буго, Ассаламалъул. Жиги-жиги тӀадкъараб нормаги тӀубан, доб тӀубазе кӀвечӀезеги гьабуна кумек. Росулъ тӀубан течӀогун, районалда тӀубан течӀогун, жиги-жиги цоги къварагӀараб бакӀалъеги ритӀизеги ритӀана, свердизе доб хвазабизе кумекалъе чагӀи къваран ругила рачӀараб мехалъ, гӀарцу рахъалъанги кумек гьабуна. Нилъерго гьаниб тӀубазе тӀубан. Цинги нилъер жакъа къоялда жаниб росулъ къватӀир цӀалула ругел мутагӀилзаби, гӀелму цӀалула ругел, васазул 48 чи вуго гьанже къватӀир нилъер цӀалула. 48 чи вуго. Ясазул 28 чи вуго. Гьеб буго гьанир жанир ругел гуре къватӀир цӀалула ругел мутагӀилзаби. Жакъа къоялде щвезегӀан жеги цебе ккун букӀараб заманалда цогӀаги гьанибе кӀвараб гьабахунги букӀинчӀо. ЦогӀаги нухалъ. Гьаб буго жакъа буго гьадинан, Аллагьасе рецц. Гьаб жо буго росдал нилъер кӀудияб баракатги. Гьав къватӀир цӀалула ругилаги ам течӀогон. Гьав щибаб росулъе рачӀараб мехалъ дандеги гьарула, щибаб нухалъ гьазда тӀад хӀалтӀиги гьабула, щай рикьа-риххунгутӀизе. Росдае къварагӀараб мехалъ хӀалтӀизе рукӀине. Росулъе рачӀараб мехалъ практика гьазе гьабула. Гьаб дица гьазе гьаби букӀун, гьаб буго дир направление. Гьелъ букӀун гьаздехун. Ниж цӀалулеб мехалъ, цо мадрасалда, цоги Дагъистаналги мадрасаби рикӀкӀинчӀогон, цохӀо мадрасалда 2008 годалъ нилъер росулъа вукӀана 18 чи. ПалхӀасил, гьеле гьел чагӀазул хадур арал гурел, гьел гуре гьеле гьеб соналъ жанире лъугьаразул кӀиго чи вачӀан къватӀиве цӀалунги лъун. Долъие кӀудияб гӀиллалъун ккараб щиб жо? Рес букӀина дов 18 чи цӀалунги лъун къватӀиве вачӀине, росдае ккараб бакӀалъ кумек гьабизеги, жиги-жиги къватӀире дагӀваталъе къвараралъуре хӀалтӀизеги. Доб заманалда данде рачине чи вукӀинчӀо, тӀалаб-агъаз гьабулев чи вукӀинчӀо мутагӀилзабазул. Цинги бербалай гьабичӀого, нуж щавила цӀехолев чи вукӀинчӀогун. Цинги нужги цӀалулайищ ругел, цинги нуж мутагӀилзаби цоцазда лъазецин лъалароан. Цо мадрасалдарги лъаларищха цоцазда? Дагъистаналда гуроги батӀа-батӀал къватӀир рехун ругелги цоцазда лъазеги лъаларо мутагӀилзаби. Лъазе хӀалтӀи гьабунги букӀинчӀо дова жаниб цо чияс. Цинги жакъа къоялъ доле додинаб ккараб доб дарслъун добги бичӀчӀун, дарслъун добги гӀун, хадуб гьабураб жо буго хӀалтӀи, 2018 годасанхъе киналго мутагӀилзаби данде гьариги сахал мадрасалда цӀалула ругел. Цинги щибаб рачӀанщинахъе гьал цоцазда лъанги рукӀине, росдае ккараб бакӀалъ хӀалтӀизаризеги рукӀине. Гьебго жо ясазулги гьабула. Женский дагӀваталъул рахъалъан. Гьал росулъе рачӀараб мехалъ практикаялъе риччалаха будунлъи гьабизеги, кӀалъазе вахъин дагьаб махщаби кӀалъазе виччан. ХӀадуризе нилъеца, нилъее цӀалун мадрасалъа лъугьараб гадна хӀадурав чи вачӀунарелъул, дов ккола ругьунавизе, дов ккола гӀадамалгун хӀалтӀизе, лъималгун хӀалтӀизе ругьунавизе. Цинги дов досие щвараб лъайги, дов цӀалунлъиги батӀаб жо буго, практика буго батӀаб жо. Цинги росулъе рачӀараб мехалъ риччалаха хӀалтӀизе, просто так риччан толаро, щиязе тӀад хӀалтӀиги лъун, щибаб къойл, щияб къойл проверкаги гьабулаго, Летний курсал гьарула лъималазе. Летний курсалда рукӀуна лъимал, цогӀаги я алхӀам, я аттахӀият расги лъаларел лъимал. Гьебги лъалел цинги лъимал къанагӀат рукӀуна гьеб летний курсалда. Цогиял нилъер гьаниб инаб бугеб программалда рекъон уна. Гьал рукӀуна гьаб унеб программалде рачӀинеде хӀадуризе гьарулал риида. Какги малъулазде, какие чуризеги малъула, иман-ислам малъула, бищун гьазда лъазе кколел жоги малъула, ахиралда экзаменги кьезабула доб лъимада, кьечӀогунги ритӀуларо. МухӀкан гьале жакъа къвани вачӀинаго васас гьаб жо лъалароан, гьале жакъа какги балагу вас, какиеги чурулабго иман-ислам малъул жоги гьасда лъала руго, цинги бищун диналъул асбабаз лъазе кколеб жо. Эбел-инсухъе кьолаха дальше. Нужеца ккой, гьанже нужеца рокъоб как базабиялдаги, нужеца тӀалаб гьабиялдаги бараб букӀунин. КӀоченги, кӀочонгутӀинги. Лъимал. Гьанже цебесеб соналъул босичӀогун, гьале гьаб соналъул, гьеле гьединан летний курсада 88 вас виччанаха къватӀиве. 88 вас, жинда щибниги, алхӀамги, аттахӀиятги щибниги лъаларел рукӀарал, гьеле леб лъазеги гьабун гьениса къватӀире риччан. Яс гьазул 87 рукӀана. Цебесеб сонацин гьазул дал цӀикӀкӀунги рукӀана. Яс гьазул. Гьабсал гьаб нухалъ 87 яс йикӀана. ГӀисинал. Цинги гьединго гьаб сагӀат нилъер росулъ ругел мугӀалимзаби, анкьго мугӀалим вуго васазул, 12 мугӀалимат йиго руччабазул. Гьазе гьанже доб цо соналда жаниб босанани, цебего байбихьаралги рукӀунелъул. Нижеца Къуръан цӀалун лъораб мехалъ лъималахъе букӀа, чӀахӀияхъе букӀа, диплом кьола. Гьале гьав чиясул Къуръан цӀалун лъугьана. Долъул магӀна буго, гьаб диплом буго, гьав мугӀалим гьасда рази вуго, гьас экзаменги кьуна, гьасие гьаб кьезе бегьула. Нижее лъураб программалда рекъон гьав анайила кӀиан кьолеб жо буго досие доб диплом. Щай доб кьолеб? Бокьараб бакӀалъ дов лъимаца вукӀа, кӀудияв чияс вукӀа, дов гӀемерисел лъималаз вукӀунелъул, доз бокьараб бакӀалъ жиндирго мугӀалимасул цӀар бахъула. Бокьараб бакӀалъ цӀализе ккаралъул, щибай лъалареб жо цӀалулеб жоялъеги гьабун, дур мугӀалим щив? Цо вугро, цо мугӀалим абула. Гьасухъ цӀалула. Гъов вукӀуна ахирги я цӀалулаги вукӀун, байбихьудаго арав, ялъуни бакьулъе щведа арав, лъугӀинабичӀогун арав, гьелъ нижехъ цӀалунги лъун, гьадинаб гьесие диплом кьезе бегьулегӀанасеб даражалде гьав чи ваханайила кӀиан кьолеб жо буго доб. Гьадинго рекӀел гъиялъе кьолеб жо гуро доб, добщинаб расход тӀадги гьабун. Цинги, гьеле гьединанги гьабун, гьаб соналъ, гьале гьаб ровно цо соналда жаниб бихьиназул 37 чиясул, гӀисиназул вукӀа, чӀахӀиязул вукӀа, Къуръан лъун буго. 37 чиясе бихьиназе диплом кьуна, гьал чагӀазул Къуръан лъугьанила кӀиан. Цинги руччабазул вукӀана цо заманалда дагьаб бехерхъунго ина, цо цебе Туркиялъул рахъалъан. Гьаз цинги байбихьизего байбихьани, гьал хӀалтӀулелъул бихьиназасаги гӀезегӀанго лъикӀ. Гьале гьаб соналда жаниб 87 чӀужугӀадамалъе диплом кьуна, лазул Къуръан лъугьанила кӀиан. ЧӀахӀиялги гӀисиналги журан ругеб жо буго. Кинал рукӀан щибаб Къуръан цӀаларги мутагӀилзабилъидал. Цинги гьаб сагӀат васазул, нилъер гьанир машгидахъ цӀалула ругел, Къуръан цӀалула ругел рукӀа, Къуръаналдаса хадуб гӀилмиял тӀахьал цӀалула ругел рукӀа, чӀахӀиял рукӀа, гӀисинал рукӀа, гьаниса дарс жидеца босулавги 7071 бихьинчи вуго. 471. ЛедагӀансев чи вуго дарс босулавги гьанир. Гьаб гъоркьиса 360, 363 гӀанасев чи вукӀайин кколайдал. ГӀезегӀанго цӀикӀкӀана исана. Цинги руччабазул, ясал рукӀа, чӀахӀиял рукӀа, гьанир ругел гьалав 12 мугӀалиматалъухъа жидеца дарс босуларги 749 чӀужугӀадан йиго. Гьазул гьаб количественный гӀемер цого къагӀидалда лъабго-ункъо сонги буго гьазул, цин 700-де рахун, 700-даса дагьал рортун, гьазул цого къагӀидалда ккура гӀаднан буго. ТӀаде ина рачӀинаги рукӀунелъул. 749 чӀужугӀадан гьанир дарс босулайги. Цинги, гьале гьав лъималги гьанир нилъехъ машгидалда цӀалуларгел. Гьазие лъолеб программаги буго, Къуръанги лъола, Къуръаналдаса хадуб гьанув чӀезе бокьарав чиясе гӀелмияб тӀахьалги лъола. бищун досда лъазе кколеб гӀакъидаялъул, бищун къварагӀарагӀансеб къадар, цинги какалда хурхараб фикъияб тӀехь, цо чанго даражаялдасан тӀаде рахинарулаха. Гьале гьаб лъабго сон буго, 2019 абилеб соналдаса байбихьун, гьаниса нижехъ цӀалулаги рукӀун, къватӀире мадрасабаде арал лъимал гьанирги рукӀун. Киналго ана кӀиабилеб курсалде. КӀиабилеб курсалде росана, нижеца росейилан гуро, гьезул цинги бугеб уровень нижеца бицун гуро, жидедаго бихьун, цинги гьеб кӀиабилеб курсалде рачине бегьулеб даражалда ругила абун, цо-цоязул жидецаго экзамен гьабун, гьединанги гьабун, кӀиабилеб курсалде рачана, лъабго сон буго гьедин. Гьанир нижехъ цӀаларги лъимал доре арал. Гьелги руго, жеги цо кӀиго сонарги гьанир хутӀун рукӀарани, жегиги доб кӀиабилеб курсалъуги, мадрасабадабги кӀиабилеб курсалъул программа цӀалула буго лъималаца гьаниб. Цинги цо цӀакъго цӀакъ тӀоцеве цӀализе унев чи лъабабилеб курсалдаги ункъабилеб курсалдаги лъоларелъулха. Доба жанибги щибаб этапалдаги гъосда бихьи кколеб жо букӀунелъул. Гьеб программаялъул гьаниб щиб цӀалула бугеб, кинали пал хӀасилалда гьединан буго. Цо мадрасалде гураб, Дагъистанда чанго батӀал точкида руго. Чанго батӀал точкиде гьединан кӀиабилеб курсалде росиги росана. Цинги гьазул гьанир цӀалула ругезулги, гьазул гьаб цӀали цебе иналъе гӀоло бажарараб хӀалтӀи гьабулаха. Аллагьасда цебе жакъа нужеда цебе, нужееги букӀуна, Аллагьасда цебе диеги рацӀцӀалъиялъе букӀуна. Гьазул гьаб цӀали цебе иналъе гӀоло гьабизе нахъе жо толаро. Холеб расходалъухъги балаларо, цоги жоялъухъги балагьулечӀо, кӀвараб хӀалтӀи гьабуго гьаб цебе иналъе гӀоло. Гьазда жаниб, гьазда гьаб тӀокӀкӀун лъаялъе гӀоло. Бокьараб бакӀалъ букӀуна цӀал, Къуръаналъул букӀа, доб гӀелмиял тӀахьазул букӀа. Доб лъимада мухӀкан доб жо лъаялъеги, дагьабги цинги доб гъваридго доб лъазабиялъеги, тӀокӀиналъулги нияталда гьарула, зачетила букӀуна цо жо, экзаменила букӀуна. Гьагъав жал зачет бугинги ам лъималазе гьабуларо доб, дозе гьабула конкурсилаги ам. Киналго гӀахьалги гьарун конкурс гьабула. Конкурсги гьабун, щибаб бергьараб лъимадуе шапакъаталги кьолаго. Цинги дов лъималазул мацӀалда гьединлъидахъ гьабулеб. Цинги дов зачетал гьарун, цинги гьеб цӀалданаха нужеего бугин, Аллагьасда цебе бугин, лъималазда доб алжанин, жахӀин, доб жо дозе къваран букӀунарелъул. Лъималазе къварараб жо букӀуна батӀаяб жо, дозе ккола дозул мацӀалда кӀалъазе лъималазде. Гьелъ абулеб жо буго, Къуръаналъул дов конкурс абулеб мехалъги, киналго цо даражалда лъоларо. ТӀоцебесеб жуз лъаразда гьоркьоб отдельно гьабула, гӀамма жуз лъаразда гьоркьоб отдельно гьабун, тӀубараб Къуръан лъаразда гьоркьоб отдельно гьабун, гъодинан гьабула. Нижер мурад буго дозда доб тӀокӀин. Долъ рикьи кьула дов. Рес букӀан доб цо къагӀидалда, гьале, жакъа Къуръаналъул конкурс буго, бокьарав чи гӀахьаллъи, бокьичӀо гӀахьаллъи гелаги ам тезе. Цинги лъималаз гьоркьобанги толарелъул, 18 сон гӀезегӀан ругез гьоркьобги гьабула, 18-ялдаса 30-ялде щуго сон гӀезегӀан ругез гьоркьобги гьабула, гьанибцин гьаб ращалъиги цо гьаб жо цӀунизе хӀаракат бахъула, 35-ялдаса 45 сон гӀезегӀан гьанир цӀаларгез гьоркьобги гьабула, 45-ялдаса тӀаде ругез гьоркьобги гьабула. Цинги гьединанго гьаб машгид бугин диналъул, цинги гьаб диналъул асбабазул Къуръаналъул бицун, гьелъул гьабулеб бакӀ бугинги ам течӀогон, лъимал кквезеялъе гӀоло, лъимал лишний жоялде регӀизе тунгутӀилъиялъе гӀоло, батӀа-батӀаб жоялде лъималазул интерес багъаризеялъе гӀоло, чанго батӀал спортивный соревнование гьарула лъималазе. Футболалъул букӀа доб, чӀоречӀиялъул букӀа доб, регболалъул букӀа доб, теннисалъул букӀа, чанго батӀаб жо нужеда цӀикӀкӀунсе лъимал цӀаларгилги нужеда бихьулабги жо буго. Цинги соревнованиелаги ам цо машгидада гьабулабги жо бугилаги ам тӀаса масахъги гьабуларо. Нужеда бихьула, бокьараб бакӀалъ, бокьараб бакӀалъ чиясул тӀад кӀалъайчӀеб хӀалда гьабула, призазул рахъ босаниги, гӀуцӀиялъул рахъ босаниги, сундул рахъалъан босаниги. Гьаб спорталъул лъай бугеб агьлугун дандги бан гьазабухъе гьабулаха. Цинги гьелдаго цадахъ букӀунаха. Чанги имамасул гьаб буго халат гьабичӀогун къокъаб хӀасил росулъ инаб бугеб жоялъул. Иншалла, хадуб-хадубалде дагьаб цӀикӀкӀун хӀалтӀи гьабизе хӀаракат бахъила, иншалла. Цинги гӀемер жо букӀуна имамасул гӀадамазе бицунареб. Жаниб гьабулеб хӀалтӀи букӀун гӀадамазе бицунареб. Бицинеги бегьуларебги букӀуна чанги. Чанги индивидуально гьабулеб хӀалтӀи букӀуна. Чанги гьабулеб рекъел маслихӀат букӀуна. Чанги жо букӀуна къватӀибе бицунаребги. Чанги нужеца бадибе цӀабун гӀайиб чӀваниги бицунаребги букӀуна чанги жо. Бицайинги нужеда бичӀчӀунаребги букӀуна чанги жо. Гьелцинги гьаб буго общий росулъ бугеб хӀалтӀабазул хӀасил нилъер киназулго. Нужее гьаб имамлъи гьабулаги, гьелеса абур гӀаднан кӀиго сонги, 46-гӀанси къо буго дир. Гьеб заманалда жаниб гӀемер жо ккезеги ккола. Цинги гӀемер чияс дагь рорхун кӀалъазе ккараб бакӀ букӀуна, гӀемер чиясгун бичӀчӀенечӀелъи ккун букӀуна, ккечӀогун гьаниб букӀунаро. Дов ГӀумар асхӀабасе, радияллагьу гӀангьуясе, дов цӀакъ хъачӀав чиги вукӀун, дов халафаталде дов вачӀинеб мехалъ асхӀабзабазул гӀемерав чиясул къулкъулеб баккула доса. ГӀемерав чиясул. Гьев нужеца тӀад толевги чи щивила, гьесул хъачӀлъиги гьеб жо кинила жеца хӀехьолеб. Цинги, дов халафаталда вугеб мехалъги, кутакалда кьварарав гӀадлу-низам бугев, гӀадиллъи бугев чилъаха ГӀумар асхӀаб вукӀарав. ГӀумар асхӀабас абула, радияллагьу гӀангьуяс, гьал гӀадамаздайила жиндир ракӀ лъалеб букӀарабани, гьаз жинда тӀад ретӀаб ретӀелцин телароанила. Жибго гьаб хӀалтӀи цо гьадин гурони бачун жо кколарелалъул, тӀокӀаб батӀайса нух букӀунарелалъе бачине. Киназего лъикӀав чилъун хӀазеги данде кколаро, хӀанги бочӀуларо, цинги бокьарав чиясе бокьула гӀадамал киназегун лъикӀ хӀал рекъезабизе, киназего лъикӀ рукӀине бажаруларелъул, киназего лъикӀ рукӀуне дов. ГӀадиллъи гьабичӀун гурелъул дов вукӀуне. Доле доб гӀадиллъи гьабураб мехалъ цо-цо шагьарда доб зулмуйила кколабго. ГӀемер жо ккезеги ккола. Цинги хасго нужеда лъала нилъ ругеб росоги, цохӀо чагӀи гуро, чанго батӀал чагӀи руго нилъ цо росада жанир. Росоги кӀудияб буго. Нужер жамагӀаталъул букӀунеб ихтияр буго, бокьараб мехалъ, нужехъа гӀадамасда я бахъизе кӀолареб, я гӀадамасда дагӀба нужеде гьабизе кӀолареб жо буго нуж руго кинабго росдал жамагӀат. Аллагьасда цеве нуж рази гьечӀев имамлъун вукӀинегӀан, нуж разиги гьечӀун имамлъи гьабулев вукӀинегӀан, гьеб жо буго цӀакъ хӀинкъи бугеб жо. Дица нужеде Аллагьасе гӀололъун гьарула, дица гьабулеб жоялда нуж рази ратичӀони, Аллагьасе гӀололъун рахъинеги рахъун инегун абе нижер имам хисе. ГӀуна, досул энергияги лъугьана, заряд лъун буго досул нижее цӀияв имам кьейила. Гьеб буго нужер ихтияр дица нужеде бицунебги. ГӀадамасда нужеде расги абизе кӀолареб. Ана нижер гьав имам хисе. Гьедин абе нужеца. Гьединанги абичӀогун, нужго нужеего бакӀ-бакӀалъи къулкъудун, гьанире нунудун, доре мимидун, доре мацӀаларун, гъоре къулкъун гьаб жо хӀаге нужеца. Дица нужеде гьеб жо буго ракӀ-ракӀалъ Аллагьасе гӀололъун абу. Нужеца гьаб имамлъиялъул хӀалтӀаби, хӀукуматалъул хӀалтӀаби рорцунге. Гьаб ирсие щун гьечӀо дие. Гьаб дица ккунги гьечӀо. КъварагӀун тӀалабги гьабичӀо дица. Цинги жакъа гьаб имамлъиялъул хӀалтӀи нужеда щибали бичӀчӀин, дов рахӀимуллагь ГӀабдулгъафур МухӀаммад бусурманчияс гьабулеб гӀадаб жо гурила дов. ДодагӀангил абураб жо буго дов. Бусурбабаца гурин лъица хадуб гьабилеб. Гьелцинги дица нужеде цоги нухалъги Аллагьасе гӀололъун гьарула, дица, дунги Аллагьасда цеве нуж разияв гурев имамлъун гьавичӀогун, дида рази ратичӀо нуж ине бегьула гьав чи хисе нижее. Гьеб мехалъ хисарасда сверун дунги чӀела, нилъеца дагьабги лъикӀ хӀалтӀиги гьабула, иншаллагь. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. БичӀчӀинчӀеб ккани чи аскӀов вачӀине бегьула. Гьаб цо чи аскӀов вачӀинел абураб мехалъ.